Oyama denai ndak badayo anak dan banyak mah gaji kete pulo tibo ikolah mamaki ada tang surang lai latange ya dan induknya kilo mahari atalingo denan lah paka Oyama uta den lah kandu bini di rumah mah lah jarang kada buah sajak pagi dan alun makan di pari gua kerak larasan dan cubo salang pitih ke kawan alun mangecek nyoba jalan Oyama tolonglah ambo kama batenggang ma dun sana nda ado krisis moneter ndak kunjung rado harga barang lali pe limo bayi kapasta maha kasadonyo de ulah dolar ndak turun juo awanan bansai tani ayo menyokan dua citali tigo lai bana bain pasamang sakete juo ndak manenggang lai dicubo na bautang hai inyo mailang Oyama tolonglah den Joy kau banama badanan marasa onde apa-apa nan sadang mamaji jalilah kami nan mati tak sapi mencari pitis sabanasari utang banyak utak pani anak marengek kapalo staki amoden minummu berangi onde apa-apa nan sadang diate jalilah kami nan lah mati lame barang di rumah labitan dehla den jua pembeli pare awak nan bansa ipaluh maleleh urang nan kayo galak tak keke Oyama hati den ibo sabana malang ma urang nanti do sakit harga barang kian malangi nan apa-apa sibuk jo politik sibuk jo karir sibuk jo partai sedangkan kami mati maras tai kilo mang dua yo manggadai kemabatang kabateng dang suo kita dan bau tang anak sakit marang-arang oi latilan tang onde apa-apa janganlah kami rasanya badan pa rasa baru mati alay pare tidak ada bau tanglah kakadai alay